Arni kangsam birta along pen neli Sami Antina Teronpi, pini birta angton pen lang-iktha. Chiti niphai phli arni Den Arong asor Longkiri Rongpi achor karlitang Priya Singnarpi keso ketan-o ajok Dokmoka an keso cheponlo. Bonsitame hadak pen transfer si Diphu Medical College an admit lo. Lapen operation nangji pusitame Diphu Medical College alongsi operation lo. Lapen hem asor atum arjudamlo pulote report ta normal pusi thandundun. Lapen operation et aphi ke kemeji kalisi abisi nangpatbom pusi ahem asor pen thanpon. Ahem asor atum pen kipu ateng pulote doctor atum tame ahokpet alamsi nangthan nangji, un-elo unji pusitame non menmen chevoijui amat nelitum manghu mangramlo pusi ahem asor atum pherangke athengno nangchethandun. Diphu pen Indika Milikpi report, News 18 Diphu. Check, sudah masuk operation ni pulo, operation he. Operation men galang tum pulo, 48 hours, okay, samda, theklang pulo he. Amat ke tumi ta thanglo, amat ke tuwe pen mangeng ke. Tumi ari kangsam, ari samlo, keso, ye pinlo pulo ke, da, da, da. Akeso e kopilo? Akeso gala, apok he, mane apek ason ame bia ya. Ke operation ni pulo operation he. Ke doctor atum pulo 48 hours chok lote, nangtum thanglo ke thanglo ko pulang. Amat neli thanglo bon pu amat. Kelangbomlo ke, ayat nang tidak matelam dari report bang. Non lagi unip tangan de mat non lagi. Unji pulo ta unji ko mi ko le. So, apok so-it pu jal he. Oh. Apok so-it pulo nelitum Dokmoka hospital pon. Dokmoka hospital pen sir nangpulo hedi. Latum Howraghat ultrasound kuri am thang. Howraghat ultrasound kuri damlo, hadak pen nelitum hala transfer vanglo, nelitum dak vang. Vang pen alangtum langlanglo, neli thom langlo, oh, operation nangpo pulo. Operation nangpo pulo, operation lo, operation det pen ta ke mesenlo yalo. Alangtum avi pinang pu ta nangthanthe he, laso arni ta he. Operation ana kethe pen ta avi pinang pu ta nangthanthe ma. Ake ajo si avi pinang. Ke ajo lo kelok si avi pilo, avi pi pen also ke normal dolo he. Chokpo thangthelo, ma ke nelitum abang ke, bang sir atum nangthan ateng si dawai chenam mute chenampo, biji pinangpo te alangtum piran avelo nelitum ke. La un-an alangtum un-an langlo, ke nelitum ta khoros avedet mati. La keso det non la kachevoi abangpi amen do adim. Kedo ke Rongpi Kimi arong, Den Arong. Dura Rongpi arong. Achor do-iklo ma? Achor dolo. Asomar bang ko-an? Asomar ini. Achor amen kopipi le? Achor amen Longkiri Rongpi. Non nangtum kopisi puji labangso aputhak? Laso aputhak ke lason ne chokche pu ya nelitum ke. Mane un-e un pusitame neli thom aphrang pen alangtum report tangki nang chesikar nangji pulo. Nelitum ke thekthe kerere mane kechinine. Si alangtum along vang ma. Alangtum lason pen, first pen, alangtum chesikar ke pen non un-elo, chi-elo pu ke nelitum ta manghu prong alamlo.